Bienvenidos a la clase Aprende a leer inglés en 30 días. Hoy estamos en el día número 9 y estoy muy contenta de que esté aquí porque al final de los 30 días va a poder leer en inglés. Mi nombre es Liliana y comenzamos. Hoy vamos a ver las letras H y K. Vamos a ver palabras nuevas y lecturas cortas y nuevos sight words. El sonido de la letra H es ja, ja. El sonido de la letra K es K, K. Suena como la C en inglés. Empezamos con las palabras ja, I, hi, hi. Creo que esta palabra ya se la saben, es hola en inglés y así es como se escribe y como se pronuncia. Hi, ja, y, him, him. Ustedes practiquen en casa, practiquen los sonidos y practiquen la pronunciación de las palabras. Sh, I, sh, I, she, ha, ot, hot, ho, ot, hot. De nuevo, sigan practicando. Ha, I, l, l, ha, I, l, l, heel, heel. De nuevo aquí hay dos L, solamente suena una vez. Heel, K, I, K, kick, kick. Aquí estamos usando la K y la C y los dos suenan igual. Más adelante vamos a ver cuándo se debe usar la K y cuándo se debe usar la C para hacer estos sonidos. K, I, S, S, kiss, kiss, ja, I, he, he. Aquí tenemos la E en su sonido largo, que es I. N, O, T, not, not. Vamos a empezar con la primera lectura y aquí está. He said, I am not a cat. I am a man. Y vamos a ver los sonidos de cada letra para que puedan llegar a la pronunciación. Ja, I. He said fue uno de nuestros sight words en una clase pasada. I, a, am, not, not, a, at, cat. I, a, am, a, man. He said, I am not a cat. I am a man. La siguiente lectura. The fish cannot kick. I feel sick. Y vamos a ver las letras individuales. Da es uno de nuestros sight words y en la clase pasada hablé sobre las diferencias en el sonido de esta palabra. Es basado si la palabra que sigue tiene una consonante o una vocal. F, I, sh, fish, k, a, can, not, not, k, I, k, kick. I, f, I, l, feel, sick. The fish cannot kick. I feel sick. Ustedes también practiquen en casa y practiquen
el sonido de las letras para que puedan llegar a la pronunciación. La siguiente lectura, traten de leerla ustedes. Ahora vamos a leerla todos juntos. A rock is little and it cannot run. The cat is hot and sad. Y vamos a ver las letras individualmente. A, R, O, K. Rock, is, L, A, T, L, little, and it, K, A, N, can, N, O, T, not, R, O, N, run. The cat is hot, and sad, sad. A rock is little and it cannot run. The cat is hot and sad. Muchas de estas palabras las seguimos usando porque son muy fáciles. Son palabras que se usan muy comúnmente en inglés y con más práctica ustedes van a aprender cada sonido y cada pronunciación de estas palabras. Ahora vamos a ver cómo se pronuncian. Ustedes traten de pronunciar estas palabras y ahorita yo voy a ir letra por letra para llegar a la pronunciación. Aquí está la primera. Si dijeron had, sí es correcto. Es ha-a-d. Had. Ahora esta. Esta se lee como was. Wa-as. Was. La tercera. K-a-k. K-a-k. Es cake. Tenemos lake. L-a-k. Lake. Y la última, ustedes trátenlo. Shack. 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 Si pudieron leer todas estas palabras, quiere decir que están entendiendo las lecciones y están aprendiendo a pronunciar palabras basado en los sonidos de las letras. Felicítense porque así es como se empieza en este proceso. Se empieza con palabras fáciles, pero con práctica se llega a leer textos más grandes. Ahora vamos a ver los 5 sight words del día de hoy. Her, her, to, like, him, y sí. De nuevo aquí vemos unas palabras que ya hemos usado anteriormente, pero es práctica. Repetición, repetición es lo que va a ayudarlos a aprender inglés y a aprender a leer. Mis recomendaciones, como siempre, recuerden que todas las clases próximas van a usar la información de hoy y las clases anteriores. Entonces, si necesitan practicar un poco más, regresen a las clases anteriores. Voy a dejar los enlaces en la descripción para que puedan tenerlos a la mano. También aprendan los sonidos de las letras en cada lección, porque todo lo que usamos en esa clase las vamos a usar en las clases futuras. Y escriban y memoricen los 5 sight words, porque de igual manera los vamos a usar en las lecturas y los textos. No nos vamos a enfocar en traducir en estos videos. Más adelante vamos a tener más de ese contenido. Por lo pronto, denos like si les está gustando esta clase, suscríbanse y háganle clic a la campanita para que reciban la notificación de la próxima clase. Hasta la próxima.